Cirik dui dhoilla. Uggwá asé de ki bor cirik, cirke akbor, ar uggwá asé de cóñço cirik, cirke asgor. Cirke akbor hoódde híba goillé manúic dórmor maze no táibo, Islamor maze no táibo, Islamottú neeli zaibogói, akérator maze yó zindigi bór jahannam, ofurani jahannamor maze táibo. Tóile cirke asgor hoódde híyanor zoriya dórmottú no neelibo, ar akérator maze Allah taalaye sailé híbare maf gorí dit fare. Tóile cirke akbor hoódde hín ki? Cirke akbor mane ziín añí yar agottú hoi félaiyi, Allah taalar nam, ham, sefat ar den ebadotor maze honíkkare córik gorón. Hás gorí Allar ebadotor maze ar honíkkare córik gorón. Yá bade ziyán cirke asgor, cóñço cirik buli hoór, cóñço cirik yíanor zoriya dórmottú neeli no zagói, tóile yían óiye de dui dhoilla. Hodún asé de lofzó ókkol. Mesalor turar uore ehón. Tuñí adde Allaye sailé, ó bái, añár sóorigán ói zaiboi. Tóile yían maze tuñí adde Allah hoiyóre duní zonor fuán gorí félaiyó. Héndilla fuán gorí no fare. Yían añí hoiddé no, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci maincóre thík gorí diyé de asé. Tóile héndilla hoilé manúic imanor gírattu direct neeli no zaibogói, lekin íbar iman komzur ói zaibogói, touhid fakka no táibo. En hua foribó yá, age Allah, tuñí sailé añár sóorigán ói faribó Allah, yáto Allah bade tuñí sailé añár sóorigán óibo. Héen hoiyére age Allah taalare age raká foribó, borabor gorí no faribó. Héndilla honóggua maincé mosibotottú tuáñre uddár goijjé. Hé tunor maze mosibotottú uddár goijjé de tunor tuñí en hoi no faribá, Allah de tuñí no óita bóli añí mosibotot yíanor maze fáñsi zaitam boi. Tóile Allah de tuñí en hoiyóre, yátoba Allah de oinno uggwá manúic dóro Allah de Solim bái no óito bóliyóre añí e mosibot yíanottú ki hári ai, súri ai no faittám. Tóile Allah de Solim bái en hoiyóre direct borabor gorí no fare. En hua foribó, age Allah, Solim bái no óito, añí mosibot yíanottú hári no faittám. Allah bade Solim bái no óito bóli mosibot yíanottú añí hári ai no faittám. Héndilla gorí óre Allare age raká foribó. Tóile borabor Allah de tuñí, Allah de íba, en hoiyóre borabor gorí óre no fare. Oke, dui nomboror maze cirke asgor duwa, uggwá óiye de lofzó ókkol iín hoiyé de héndilla, arekkán óiye de ki, riya, sum'a. Yáni honó ebadotore maincór tarif faibolla gorón, maincóre deháibolla gorón, héndilla maincé zanibolla gorón. Yían ekkán cirik. Lekin yían cóñço cirik, kintu aste aste zaite zaite bor cirik foijjonto zaibar emkan asé. Dóro zagar maze maincé sanda tulir, maincé 100 tiañ, 200 tiañ dóri diyé, íbaye 1000 tiañ der, lekin íbar dilot honnán, ó bazi añí tará bekkúnottún aró ekká uor ói, añí uor ói indiyan maincé zanók, maincé añár tarif goríbo, ó bazi folonaye 1000 tiañ diyé de folona hamor maze hoiyére hoóde tarif yían zodi tuñí faibolla, héndilla faibar niyot zodi dilot táke de óile, tóile yíanoré hoóde riya. Tuñí maincóre deháibolla goijjó de, maincór tarif faibolla goijjó de, maincór hañsé mochúr óibolla goijjó de. Héndilla honó ebadot zodi goró de óile, tóile yían cirikor cóñço kisim, bor kisim no. Cirikor zat cóñço ówa. Íbar zoriya manúic dórmottú no neele, lekin iman fakka no táke, touhid fakka no táke. Lekin cirik borgúa goillé, Allah taalar zedún ebadot asé, nomaz foron, manon, kurban gorón, dua gorón, dhoron, héndilla tawakkul gorón, héndilla zedún ebadot ókkol asé, e ebadot hín ammá zodi Allar fúañti ar honíkkare córik goré de óile, Allar hamot ók, Allar ebadotot ók, Allar namot sefatot ók, tóile héndilla córik goré de óile manúic íbar dórmot no táibo, akérator maze híbar abadul abad thíkana yó jahannam. Lekin cóñço cirik ziyán hoiyé, híyanor maze abadul abad jahannam thíkana no, Allah taalaye sailé íbare maf gorí dit fare. Bor cirikor maze honó maf nai, honó maf nai. No compromise. Zetún foijjonto tuñí touba goríyore, háles touba goríyore firi ai no zogói. Dui nomboror maze kufer. Kuferi hare hoó de, añára hoi folana kafer ói giyé goi, yatoba eilla ham goron, yián kuferi ham. Kuferi mane ki? Kufer, kufur lofzo, Arobi lofzo óilde kufur. Kufur mane luwon. Kiyólla manúic íbaye hókore luwadde étolla uwa. Ze hono kafer hók óiye de ki Allah Taala asé, añárattu touhid mozin sola foribó, tóile híbaye híinore luwadde étolla íbare añára kafer hoi de, kafer mane luwon. Kufur mani luon. Toi ehón kafer, kufur, yiánor mani añárar Islamor maze ki hoile, hono maincóttu iman no tákon. Hono maincé imanore inkar goron. Ehón dui dhoilla asé. Uggwá asé de ki, Allah Taala, nauzubillah, nái en hoiyóre kuare inkar gorí felon. Tóile yiáno kuferi. Yátoba íbaye Allah Taala asé de yián no mane. Nái hoók goi, no hoók goi, osubida nái. Lekin asé de yián no mane. Allah Taala asé yián hoi ekrar no gore, biccác no gore. Tóile yiáno kuferi. E manúic ze kuferi goribo, híbare hoó de ki kafer. Tóile kuferi mani honó uggwá maincóttu iman no tákon, iman no anon. Híbaye inkar goille gorók, no goille no gorók. Islamor bútore no aiyon, Islamore inkar goille gorók goi, no goille no gorók goi, yiánor nam óiye de ki kufur. Tóile kuferi mani Allah Taala, Allah Taalar Rosul, Allah Taalar kitab, Kuran Corif, hadis, héndilla Islam, inore misá thoron, yátoba misá tharon. Hók boli no tharon, yiánor nam kuferi. Círikor dhoil kuferi dui dhoilla asé. Uggwá óilde bor kuferi, uggwá córo kuferi. Bor kuferir zoriya manúic dórmottú neeli zaibo goi, híba Islamor gírar bútore no táibo. Ar ekkán asé de córo kuferi, ziyánor zoriya manúic dórmottú neeli no zaibo goi, lekin híbar iman, touhid, Islam in fakka no táibo, komzur ói zaibo goi. Toi ziba bor kuferi, dórmottú neelai di féle ekkubare. Yiánor maze ki ki asé? Ek nomboror maze ki Allah Taala, Allar Rosul, Allar kitab, Islam, inore misá tharon, misá thoron. Dui nomboror maze takabburi. En takabburi, ze takabburir zoriya, ze fúñçair zoriya manúic íba Allah Taalar hókumor tole ai no fare, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor córiyotor tole ai no fare. Zeénilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sasa Abu Taleb. Híbaye moribar somot maze uddá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze híbare imanor talkin der, híbaye hoó de ki, "Ó bái fut, mui tuáñr dórmo hók de yián zanom, lekin more maincé mor sirasiri goribo, more tan tocni goribo, hétolla mui tor dórmor maze no aiyóm de," en hoi juab dil. Tóile íba en takabburi, ze takabburir zoriya Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dórmor tole, córiyotor tole ai no fare. Tóile héndilla takabburi, yián óilde kuferi. Ar uggwá asé de ki cók, yáni bodguman. Manúic íbattú Allah Taala yátoba Allah Taalar babote zedún ciz asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Kuran, Islam, inor babote furussaf yakin no táileyo, furussaf inkar no goilleyo, furussaf yakin nái, ebbe cók. Óine no hoó zane, óine no hoó zane, óine no hoó zane. Héndilla zodi cók maze ódde óile, cubar uore ódde óile, tóile yián óilde kuferi. Yakin táka foribo er uore, ful biccác, yakini biccác. Zendilla niki yián añí añára de biccác gorí héndilla. Arekkán asé de ki muk firai felon, muk firai felon mani fit firai felon. Allah Taalar dórmo, Islam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cikka, talim, inottú fit di felon, fit firai felon. Inore no cíkon, ehtimam no goron, hínore honókkan mani fatta no don. Tóile yiáno kuferir bútore. Arekkán asé de ki, ódode munafiki, bor munafiki. Munafikir babote lamba gorí añí muúntu hoi aiccúm, lekin munafiki, mein munafiki óilde uán, dilor bútore ful kuferi, lekin baáttu maincóre deháibolla yáto mahoulor maze hári no fare de hétolla íba musolman boni táikke. Lekin dilor bútore íbattú Allar uore yakin nái, biccác nái. Rosul, hadis, Kuran, inor uore biccác nái, yakin nái. Serf baáttu maincóre deháibolla buliyóre, yátoba mahoulor maze hári no fare de hétolla. Mesalor tuor uore, uggwá kafer. Ere Malaysiat bout asé, biya goille hámaha híbattú ore giyar maze zaiyóre, kuthor maze zaiyóre, iman aiccé de, iman ainné hoiyóre elan gora fore. Te héndilla, héndilla manúic, ere bútore héndilla hodún manúic asé, Allah Taala no gorouk héndilla. Serf biyagan goríbolla, manúic íbare gom lage de hétolla biyagan goríbolla buliyóre iman ainné. Lekin bútore ódode híbar biccác Allah Taalar ulda, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ulda, Kuranor, hadisor, Islamor ulda tágiyé goi. Tóile yiánore hoó de munafiki, nefak. Tóile héndilla gorédde óileyo yíanoreyó kuferi dóra za. Ziyánor zoriya manúic dórmor maze no tákibo. Ar ekkán asé de ki, cóñço kuferi, ziyánor zoriya dórmottú neeli no zaibógoi, lekin yían imanor hélaf, touhidor hélaf, Islamor hélaf. Toi yían beci beci asé, hér bútore ekkán diyan añí mesal di, hás gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hodún cizore kuferi hoiyóre hoiyé. Toi ziín asóle kobira guná, ziínore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kuferi hoiyóre tabir goijjé. Toi e kobira guná híino cóñço kuferir bútore, ziyánor zoriya dórmottú neeli no zaibógoi, lekin híin kuferir hañsá hañsá imanor hélaf, touhidor hélaf. Mesalor tuore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formádde, "Sibabul mu'mini fusuqun wa qitaluhu kufr." Muminore gail don, uggwá muminore gail don fasiki. "Wa qitaluhu kufrun." Sibabul muslimi, afwan. Uggwá musolmanore gail don fusuqun, fasiki. "Wa qitaluhu kufrun." Uggwá musolman loiyóre haçahaçi don kuferi. Tóile uggwá musolman loiyóre haçahaçi don kuferi hoódde yían hono e kuferi no, ze kuferir zoriya manúic musolman dórmottú neeli zagói, héttor kuferi no. Lekin yíanore hádisor maze kuferi en hoiyé uwá. Tóile ere musolman musolman hon maramari no dedde hoçé asé, haçahaçi no dedde hoçé asé. Híyan mani en no di bekkún dórmottú neeli giyé, tóile híin eilla kuferi, ze kuferi dórmottú no nelaibó. Cóñço kuferi. Lekin híino kuferi, híino kobira gunár ebbe uoror tobkar guná ókkolor bútore. Héndilla arekkán mesal di. Hono maincé zodi Allah bade oinno kiyóre loiyóre song goijjé, en hoiyé, Bangla, India, Indiar maze hoó, "Bharat Mata ki Kasam", añár wotonor kosom hái hoidde, añár góror kosom hái hoidde, añár gura fuawar kosom hái hoidde. Héndilla Allah bade oinno cis loiyóre kosom hon, yían ekkán cóñço kuferir bútotti. Héndilla aró oinno oinno mesal ókkol asé, Allah taala e bekkúnore basuk.